Bula FM number 2 NSR. Bula FM number 2 NSR. Ni sambulo binaka sikongo na Vakaleleka ni nonda itukutuku na mbongi ndai. Ekune ni bunga nanda ubandur bisnisi ersati ka buto ya butaka na non robolau ni bengarabi ena nonda bunu andina mandani sepa kilaiti kuna rebu ni COVID-19. Wandita ka Premier Kumar na minister ni matambosi ni bikoro ni takataka ni maidingo mi kabandonu ya walu na fomu ni bandur bisnisi na bulongo karo ni bandu na roya basang bulka walu na milion dola kina tumbo wailabu ni matanitu. Eka Kumar ni beta kabi ni COVID-19 esai tekele talanga ni non ratabu ikala na bandur bisnisi na nonda banua ena sasanga ni kena wali suitala mai na buai ni mbula wakilabu. Kaya ni mai na bula Januari kina September sabuan dunia na tambanongwe ruwa sang bulu kawa na fomu membaleta na buan durin bisnisi karau ni buaburu ya bitu sang bulu karuwa na milioni na dola. Wanda takatala Kumar ni lutu na wili ongor ni buatu tubatani kina ngono batongo na mbaki sauti. Bebongeti na iliuli ni matarito burenge mbai ni marama mendana kakuwa ni alolelai ena kena donu makitiko na ngona mbole ngo. Mai kaumbai ni marama ni ndina ni bakilaiti kuna ndrendre esanga ni na ndondonu mendana nui ngawangawa. Ena nona ndola batiko na korni bulibo na Nandi District School maimbua tukuna na Prime Minister ni ongoe ndona ibari takibinaka ni rawa ni ndana lakuduruma na ngona mbole kenda linga bata. Sabanda itakino mbani marama ni matani tu ena tumana tinga mena buke irotiko na bitiko kena leo ni bunu era maisota batiko na ndrendre. Esana turibagitiko na isaubo ni waiwai ena singa ni mataka. Wandi itakini kuwa na matambosi ni Fiji Competition and Consumer Commission na isaubo ni waiwai wakakina na unleaded petrol premix na karasini na diesel kei na isau ni kasi. Tumbu na isau ni sibrite na tulu la sende kasana tiuri kani isaubo wena ndona dola dio sangabul kawalu la sende dua na lita. Na isau ni premix na tumbu na tulu la sende kakeni isaubo waya ndona dola ono sangabul kan dona sende dua na lita. Dito nga na isaubo ni karasini na ndona dola 5 na sende dua na lita. Yan na isaw ni waiwai na diesel luto yan na ndona sende man ndona dola ono sangabul kawa sana toka na ndona dola ono sangabul katulu sende dona lita. Na papo indilim na kilokaramu na silinda gas sana toka na kena isaw na tinkan dola ono sangabul ka ono na sende ngona tumbu na ruwa sangabul kalima na sende. Na isaw ni 12 kg gas yan na tumbu man tulu sangabul dola wa sangabul ka ruwa na sende kina tulu sangabul kan dola dio na sende. Yan na tinkan ruwa na kilokaramu na gas silinda yan na tumbu na bitu sangabul kawa na sende. Tumbu na isaw na tulu sangabul ka ruwa na dola dio sangabul kalima na sende kina tulu sangabul ka tulu na dola dio ono sangabul ka dio na sende. Na bulk gas yan na tumbu na ruwa na sende sana tiure keni saubo na ruwa na dola tini kalima na sende. Auto gas tumbu na dola sende sana tokna keni saubo na dola wa sangabul ka na sende. Ena gendi kibitaliti na bibi saubo ni sauni waiwai kena kasi ena bula mayungo. Yakina ngito maina ngito volleyball kina rakabi o peli ratampadada amba ki tolu sangabulu wasaki tsartok na nono baita bitiko na mata timni na itasire na buku ni sotsota ni skip cup kilaiten toka o ratampadada na buku ni ngito volleyball matata kina na nono bunu na buku ni sotsota di mini Pacific Games na amba ki sauti tubaro taltingana nona timi mesana sota kina mata timni na runga na buku ni sotsota ni skip cup na baro wengo na rara na ratu da combo park na usuri. May tabay na nonda Vakaleleka ni tukutuku en bongin dindai rauni ni reda ni kurintukutuk taleso en Radio Fiji 1 wakakina en Bula FM ni bading winaka. Hi, I'm Tina. I'm from Lotoka. I only listen to Gold FM. Gold FM, only the classic hits. Hello, Vinaka. My name is Kevin Fintawa. I love listening to Gold FM, only the classic hits. Bula, I'm Luki. I love listening to Gold FM here in Gold Town. Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.